Asamit Berane deriva da l'Eritrea ed è vegnida en Svizra avant passa diesch onns. La donna giuvna ha gì da surmuntar in pèr obstachels quella giada. Ella era en speranza e pativa da temas existenzialas. Die größte war, wie kann ich eine Arbeit finden, oder wie kann ich hier leben, wie kann das hier mir wohlfühlen, oder? Weil für mich war so, dass als Ausländerin, oder, wenn laufst du in Straße, das für mich ist wie hier geschrieben ist, dass ich Sozialhilfe bekomme, oder? Oder wenn irgendwo man geht und fragen, wo arbeiten Sie oder was arbeiten Sie, dann sage ich nein, oder? Ja, wie leben Sie denn? Das war für mich schwierig. En il Grischun vivan circa 35 milli persunas da derivanza estra. L'incumbensa da la populaziun estra è ina incumbensa communabla da la Confederaziun, dals chantuns e da las vischnancas. Per concepir en tut la Svizra l'integraziun en moda unitara è vegnì sviluppà il program chantunal d'integraziun PCI. Il program chantunal d'integraziun ha trais accents: infurmaziun e cussegliaziun, furmaziun e lavur e chapientscha ed integraziun sociala. Per quels secturs mettain nus a disposiziun mesiras e purschidas per promover l'integraziun dals esters. Ils ultims dus onns e mez avain nus fatg fitg bunas experientschas cun quai. En il center d'infurmaziun per l'integraziun a Cuira han migrantas e migrants per exempel la pussaivladad da sa participar a discurs da cussegliaziun individuals. In'ulteriura mesira è la promoziun linguistica. Actualmain frequentan en il chantun Grischun var 1300 persunas cun ina biografia da migraziun curs da tudestg subvenziunads, uschia er Omar Omar e Mojtaba Saki. Das ist mein neues Leben und ich muss Integrationen mit anderen Leuten, neues Leben ich habe und ich muss lernen, weil ich kann nicht zu Hause immer sitzen und ohne Arbeit und ich muss ein neues Leben beginnen. Ich möchte Deutsch lernen, für eine Ausbildung machen, eine Arbeit haben und ja, mit den Leuten, mit Leuten sprechen und die deutschen Bücher lesen und mehr, ja, ich möchte mehr über die Kultur von der Schweiz lernen, von der Schweiz lernen. Asamit Berane ha gia fatg ina gronda part da questa via. Ella e sia famiglia sa sentan bain en il Grischun. Ja, Sehnsucht ist immer da, aber man ist Teil zu Hause. Ich bin jetzt Teil zu Hause hier, weil ich bin schon seit 2002 von Eritrea weg. Es sind viele Jahre und ich war nicht zurück. Und jetzt bin ich hier. Ich fühle mich schon zu Hause. Ja, ich gehe auch nicht gerne jetzt, wenn ich denke, nur soll ich Kanton wechseln. Nein.